Aga need miilsasid olid tegelikult kolm. Üks oli Torpatsi sõber, kellega nad ei kaalustanud. Ja Torpats oli muide kõige vähem kaalustaja tüüp üldse. Aga kelle juures ta käis ja selle kohta oli olemas oma, et termin misseerima. Teine oli Eesti üliõpilaste seltsi kauaaegne laeku, Mihhail Tomson, kelle poeg oli ajakirja Akadeemia kaastööline korraks. See missa saadeti Siberisse, tuli sealt tagasi, ehitas endale maja kahe raudtee vahele ja need tartlased, kes teavad, et ka seda kahe raudtee vahelist rajal nimetatakse Siberiks, sest sinna said kõik temasugused omale krundi. Ja oli ka kolmas missa. See oli professor Albert Valdese preparaator. Albert Valdese mälestused on äsja ilmunud. Äärmiselt huvitav, äärmiselt perekondlik raamat, juba läbi müüdud. Aga hea palumise peale te saate seda veel Tartus osta, aga väga müstilises kohas. Seda peab lihtsalt teadma ja õnneks mulle mingi ajaleht andis märku, et sealta müügil on. See on Eesti spordimuuseumis. Sugulased on andnud tiraasi ühe osa. Siin on kohtanud on selle Albert Valdese poeg Vello Valdes. Ja Albert Valdes, kes oli legendaarne oma pedantsuses, aga ka muidu humoriminist, nimetab otse, et ta poleks mingi prosektor olnud, kui ta poleks olnud preparaator viisrat. Järelikult tuleb alati kokku saada õige viisaga. Äärmiselt vajalik, sest see EÜS-i viisra oli laekul. Torpatsi viisral oli mingi hea kärakas. Ja Valdese missal oli alati laimad. Kõik elus tarvilikud asjad. Aga juhtus kord, et mul peaaegu tekis vajadus otsida laipa Enkaarel ellati korterist. Aasta võis olla 87 või 8. Me tulime Paul Aristega altlinnast, kus ta sai kui ülikooli teenerine professor eraldi ühe suure portseni suitsu sinki. Aga oli vaja see sink tuua sealt alt üles Tartuele ja mind kutsuti kandjaks. Arist ütles sinki müüjan, et siin on üliõpilane olles, palun andke talle ka teenet eest. See müüja vaatas, et ei siin ole kõik tükkid loetud, see tudeli ei saa midagi. Tulin ilma sinneta ja Alistair väsis Jakobi mäel lihtsalt ära. Ja istus Enkaarel ellati maja vastas oleva teise maja välistleppile, nagu valla sand, ei saanud edasi ega tagasi. Minul hakkas professorist lihtsalt talemiin. Ma küsin, ma tean, et tal on neerud läbed, kas see on neerudus, teisi on süda ja kõik. Ma ütlesin, mis ma teen suve õhtul pool sureva professoriga, kelle käes on sink, mida mulle ei anta. Ja ma ei tea mitte ühtegi numbrit, et kas see on 0,3 või 120 või 112 või 110. Aga teasin seda, et üle tänava elab Enkaarel ellat. Ja marssisin sinna. Ellatid olid maal. Ja nende korteris elas üks sugulane, kes valmistus sisse astumiseksamiteks.
kes üldse neid küsimust, et mis see siin tahab, mingid laipa või midagi taulis, siis palun telefon on siin helistega. Ainukene telefoninumber, mida ma teadsin, oli Eesti keelega teelinumber. Helistan sinna, et mul on siin suremas paulaliste. Kuulen läbi toru, kuidas professor Uno Rätse paresti enda õppele ütleb, et siin pole kiiravi, siin on eesti keelega teed. Mina otsutasin käigult, et niisuguse mehega ma enam kunagi ei räägi. Ma kõige räägin kõrgul, aga mis ma teen seal? Tulin tulema õue, mõtlesin, et midagi, mul on mõistus otsas. Õnneks tuli Tähtverest alla ülikooli professor Tiit Rein-Viitsu. Ja täiesti juhtumisi tuli sealt ka üks vaba takso. Nii et kui mina jõudsin kohale, oli arsti juba sikutatud kõige oma singiga poolenusti taksosse. Uus sõita koju tagasi, ehk siis Tähtverre uuesti. Taksus sõitis alla ristmikule, kiiras ümber. Ja läksime siin Tähtverre. Ja siis ma nägin midagi tänu NKR Lellantille, mida ma kui tegu siiski varem näinud. Ma ei uskunud, et see võimalik on. Kogu selle tee, mis on umbes pool kilomeetrit, ma mõtlesin, et mis me selle vana akadiimikuga teeme. Kusas mida autost välja saame. Maailma akna seisis väga kurja näoga proernaariste. Ja uskuge või mitte, Ariste lõi meid mõlemaid Tiit Rein-Viitsuga kõrvalt minema. Võttis preislase preisi kaardi väär sammu, jalg niimoodi ja marss uksis sisse, nagu oleks ta kõige tervem inimene kogu maa käes. Siis ma sain aru, kuidas ka vanamuti armastus võib ikka väga vanal mehed korra maja lüüda. Sen ajan.